Bukankah pernah ku tanyakan padamu, kasih? Takkan kecewakan kepada diriku, takkan menyesalkan kau hidup denganku nanti. Memang kau bukan yang pertama bagiku, pernah satu hati mengisi hidupku dulu. Dan kini semua kau katakan padaku, jangan ada dusta di antara kita, kasih. Semua terserah padamu, aku begini adanya. Ku hormati keputusanmu, apapun yang akan kau katakan. Sebelum jauh melangkah, kau katakan saja. Kasih, apapun adanya dirimu, aku akan selalu sayang padamu. Memang kau bukan yang pertama bagiku, pernah satu hati mengisi hidupku dulu. Dan kini semua kau katakan padaku, jangan ada dusta di antara kita, kasih. Semua terserah padamu, aku begini adanya. Ku hormati keputusanmu, apapun yang akan kau katakan. Sebelum terlanjur kita jauh melangkah, Kau katakan saja. Belilah 3 kilo. Bersama Bang Ranudin. Bersama kue Rosaria. Penut teh Abdul Karim. Oh, ini aku ini.
Kacau dulu. Garam ikan. Baju nasingkan abdi ko nagagam. May ijab nga yo, pulaman lang. Nang yung ito gabi. Laway magang gama. Iya, man yung sa dalama. Bismillah, full luwa pa. Dan Saklangka. padam bluetooth ako no balagubagan. Mila na pa rin. Damas sana? Udah. Napa kami dua doon na pati sampak kami kan. Kami ke Mungcian. Nggak mau dibawa kaya. Aw. Pacar jual gitu. Iya. Nanti. Mulai dan ubah dia. Dah bayar. Nanas. Lepapin aku nanti. Tapi ya? Gawe dito din na. Takut ako nutan luwa ano ni. Lampu. Ano lampu deh? Ya, lalu mulai sound ng nugget. Aku desa. Oh, nak desa. Ini kayu. Pasu dulu. Ako may basong dulu. Uli kayu congkang ni. Kenapa? Bangku. Oke. Isin gua. Bersiap-siap hunting bersama Bang Ranudin. Ini dia rupanya. Dari sapit. Dari ya. Dari seperti. Don, mana boleh nanti aku don. Oke guys, sudah masak. Mangan. Don, yun na kumpay, yun na tadi. Wala na ko may dan kayu udah. Oh. Nanti buka. Ya indah. Mati itu din. Din. Laja. Laja sekali Bang. Nah, sudah dengan mai kita pakai itu. Burung crispy. Burung melati. Oh, nasi udah bagi. Nasib hidup. Udah lama makan. Dia hidup ke dentro semua lagi ya. Mana?